Chomole kwenda kutengera tasemi kia Ndizi TV na mo Steven Captain 001 amangane chifuna rero wote ya masema korwa segetia Nsicha Primary kutoka sesebe ya BORABU constituency kupata wene ward ya Kiabonyoru ward Patrice Savali entambe korigeti magana buna BORABU SUNDOWNS tope como Ndizi TV Facebook, Ndizi TV News Digital YouTube, Ndizi TV News twemanyia mange igoreye timu ina BORABU timu ya BORABU SUNDOWNS FC anake se faida yomo ndagari guti CHIGOSORI chia ino na oranja umwe map agani umwe map ya timu ya ino kurubosongo akabata gocha mpaka ika buya mono ndemo ase ibageri kwa nyarira gakonga na inde tigangira nelimbi ya mona sa aba tegereria na our viewers aiga no inka ya BORABU SUNDOWNS kerogo chaga iga asa marieta nkoro ku Kevin Maugo niche coach ya BORABU SUNDOWNS na inde the office caretaker kero ogo chakuru busongo igo chakuru line chigari chigotoka ali stage ya Shivling chirali stage ya Kinyana chirali stage ya Nakuru chigo chacha eta ensemo ya kamera gwatira waso atinga waso konate libaga kwenda Nyamira gwacha Kebirigo Kebirigo gwacha iga Nyangoge bona kero gwikire Nyangoge na liyo so ensemo ya Yakobe egetige ito no kiraiga ase Nsicha Primary aiga Nsicha Primary no ebwate eke binyoro gweta bitatu ase ward ya Kiabonyoru ase ward ya Kiabonyoru no ebe skuru ya BORABU Technical Training Institute no ere no yagachire no that is the place to be. Thank you sana kagawa tibanda kenange na BORABU Technical Institute kimba itare gatia CHIGOSORI ko SMRI Technical Institute avanga wale banjite nkoyo abakonyorie na mbago siri bale CHIGOSORI korwa se timu ya BORABU SUNDOWNS singwante view at the office caretaker timu na inki kwa minute yani office caretaker minute kero the other offices kero una treasurer, the secretary general, the patron batayo. I always take care of the team ani kenga ninche in the liability on CPS team we call on my hands kunega ntekia na umoyo bwate senga ndi maete awate about 2 matches given matches expected kwamba kwa to kwegeno konene uchaso kwa nikibona na batabo robonsi egasinega ndrete kunde BORABU SUNDOWNS elitangani kayiri teri BORABU SUNDOWNS moruze team we BORABU SUNDOWNS ntaete ko historia yana kitu ikirete paka go kwa BORABU SUNDOWNS ekerona ko nyarite ko bago kokora skuru kerona alenge kokora for my form 4 that's all level na chitenka nkanyore club alenga iganka nkanyara go join bune player kerona join bune player that was back in 2007 yekare ku Nyangoge kegacha kyake mechando yechi finance gache gasira na ntu aba player chinde chiricharengo chinkorake bakagenda isiko sengenje yechi school club lendege kanyora ke katikara avoid then we came back in 2018 tukateba ya tikato chake tukaanza ngora tukachakira ku sub county tukatira gocha nimete kwa ndetire siviteke na kwa ndeta kuya agantenda ke yarenge Nyangoge FC 2007 and 8 bakagosori mona itiyebuna chire mata chitiye mungo sira chire chitiye muchiaboka bakarasira nge miaka 10 bakara na 2018 mona machakiti kura nande bateranda ingilanda tota chira moto chake kirenga yo twari timu bagachamo nanda kibano kina kopa seva vile kwende kirote mwa chitamu 2018 abote bagatia ndaba barenge like minded baro chembuya naende torera ko kura na nike kikyaba segete ende muirani ani patli ndatebe nga abange bali totebe bali bachite chi skuru siko mono na bande talent bali barenga around tukarura bagacha mo sengenjo devolution took to the ground abantu abange bakanyara bakaira na Kisii Nyamira abande bakanyora nga ogo change gaiga no tukanyora tura abange bona the effect of COVID also kanyora dende naende tuachire zaidi abange bona tukatera bono tigatochamo
tonyare korosie club taganyora twabeira abangi karo kende singinjo nagotebie binyoro ne binge torega iga bagateba yaye bona nyangoge uranyore twaeneire kenyore kemoko twatigire kenyoro kende kero tugateba bona singinjo twanyorire one. There is a national figure here, Kurukunga BORABU's Technical Training Institute. We took that Eliete BORABU. Neseng in Tutore BORABU constituency, to Kaira area SUNDOWNS, South Africa. We sing in Tuan Chito Mucheso SUNDOWNS, South Africa. So to carry combine the singing to attack the Koira Libe SUNDOWNS, the name of the South African club. We have to be original. Originality is BORABU. Na intuna bantware BORABU constituency, so we became BORABU SUNDOWNS. Watobekire bya sana sekyo agante ibunanda ke BORABU paro kienge njana ke beruke BORABU United une timu entindi ensengi me timu ya Manchester United tabate baire timu ya South Africa SUNDOWNS Mamelodi SUNDOWNS na iye kabakonya bona kuchipero ka BORABU SUNDOWNS timu ekorenta mo kati hapa kwa sababu nseme ya BORABU lakini wantebire binyoro ne binge bira around ega si faida ya bali bakoligereri nabo teba binyoro ke bibire enseme na chances are motore timu cyane ko yara players nainde komenta nayo bia nantebenga aige binyoro tole se ward ya kia binyoro tole binyoro bitatu ntobwate bo Gesumi ntobwate bo Nyarurande na ntobwate bo Saragei nabone kenyorogia kanenda tebene sekia traero kenga cosmopolitan eskuru ya igoro iga nsicha the technical igebwate bona abantu abangerani nteba abana koru abagere ikoyo abaruya ona bunda roke kenyorogia kane. And partly why this team is strong is because we have intertwined. Ani intubuna aba kenyoro na abana be college tuwabeire gentubuna abante gentekemo ekorando chaban abanga be kenyoro na be college ne kebaria kemo once na nyarire nko ba bwataniamu elinde banyare ko ba BORABU SUNDOWNS ndake bana mbeke byanda ke process ya team recruitment no ondoraga niko ba kagocha se team ubuna ya BORABU SUNDOWNS ndake e process ne ya team recruitment ina kieri into Nwanjira tule players from all over the country. I will join BORABU SUNDOWNS. The only thing we need you is you have to be here, our training grounds as per the schedule set out. Togocha ocho ngalimo gwacha kayobe ku mupira ndoko iwana abo. Okorera mazoezi mwabo. Onkorera mazoezi gaiga gaiga no ko tinko enda ntebinga ngakare ko coach gune ne coach nga inche nante betina kimbwana ndeko minyoka yaya inchuga iga monarane na banda maguru nali murabe team you don't wake up one day tebenga ne singi to kwande ligirero Saturday once we assemble a team once gateba player A player B singi nchukua muigura sagwaka these things happen okogenda kwaenda se moso ase ligi okwanda kwanyora abantu ba mamuluki kagera teri tigandi tumege nga mamuluki kwanyora abantu ba yeta mamuluki baichira se team umupira obasinya nabo ko igwe team ne ntindi sana lakini we ikororo kwanyora nga magoro taikwe bari ko ibwana kwa makonyora intubura SUNDOWNS yo monta tahinge bimwane bibono kana kaibono bimanyere to mupira kwaso agari twagwaka chigori chaito isato kwatanga naende ya mbare ngeboika ani abantu abamba manyete ngento bago it's because we start from here. From Monday to Friday, if Saturday we have a game, we rest. If we rest on Saturday, Sunday we have a game. Then we also rest on Monday, we start again. That's bune timu kunyara kwa babo kabusibira ne tebikura semo ya kabere sirone biro betu byaerire kulende ndaga nimanya bone process timu utwara bagosolinda isi kumira na getinda isi kwenda kwamira ninda isi kulende timu ko ba register ngati echi step chine ne chie timu komanyekana na kunyara kwa ono visible go chata save ombe binde byankoyo the process na registration ina kia ko ganete na ende indi our registration now kerona go tebi mugano itobuna tuacha tukachange tukanyore lieta. We backdated our documents back to 2018, but the seriousness was why singing na ndetikanga kerembe yamone office ya FKF as libageli bagotwa intuna
abagosori. FKF ya electoral structures chigo to enable for now eligibility. Bono igana bonko andantebe nga ni mbonto bwate club ye group SUNDOWNS, BORABU SUNDOWNS. Abantu bateba ngati kango to kerigiririga bakirogera mutandao gali bateba kama enenke keroro. Lakini inkorigere gochimaega no nyene mekanonka gereta abantu baito bakwaire. Kare kware ko yunga ke BORABU nke kakare no nyenya gugu. Lakini ngemanyiri. FKF ya chirime ya let those structures. Now we can be able to work as a team and as a football nation. 2019 mwarejese. 2018. Yes. Mache mwale watu rabenda kuna umaka wechiri wibere na 19 BORABU SUNDOWNS written on paper una timu korwa seme ya timu kwa soja senko patete vyanda ke bacha sub county league sen county league bacha krete toko ndo mutima kwa mkoro tukana semo ya kabere ntomanya mange. Ndizi TV Ubwansu Gusii kubatikana n'ukugania kw'abange umugugani Sindizi Villa uyu gutuka embassy ibari ku Kisii kugenda uyugis nigukorganiriye etenkwira mumuriro muno sitarikemera mugibiri lenye yitukuri duma musi umutinyoyo umunyangero mukongegima uyu chirenguma odongo swag iye malo iye kama Nero karagugo kyabageni guchakira chisa 12 cy'amaragoba gukitwa nibuge umuntu yo mumugima n'igishringi cy'umwenye cyuka agusora roro akizini nduka tiri bagari yaho asinoti isano n'ibire cyande isano nemo isatu isano n'ibire mara gatatu isano nemo n'icumwezi Sindizi Villa embassy tubwa tukigukase nyaboda shemeji yamita mama Vegete kambi kurwa igase geti giansi cha primary enensemo andake ya Kiabonyoru ward BORABU constituency Nyamira County to sangane timu ya BORABU SUNDOWNS 2018 mwawire registered ligi kimo chake 2018 kagrete etwa chakrete. By the time I was elected to be the coach of this club and chinge chagete in 2020 during the COVID time tuchakrete koru sub county tokaru sub county tukaja county league alenge the previous season 2021 mokawa sub county league. Yes. Daga ni tora wuta kwa sub county league anda kenimate kukosine sub county league abote byanda ke sub county iri ngachire ime ya Nyamira na inu ye mosoete nereli na kirikebete anda kina ki evaberete ko ikaino konyara koruo rona kwanda county league. Yes. Ande oise kurigireria constituency ya ito ya BORABU igere engabuno muchibi igere ntambe it stretches all the way to Eskimu mu pago o Masai muino ande twaenda paka twaisa gutachara Nyamira iga intubono ekaratole imbe ya BORABU tubona takaba ime sub county ya BORABU but that stretch all the way expenses traveling expenses obviously FKF kararambu ya batos be kangene sub county ya north yase turanyare go chesera sub county chire Nyamira na buchirange 5 tubwate Nyamira north tubwate township tubwate Manga tubwate BORABU and then kaitenero ya Rosigui ya Kitutu
mangana Cameroon kaitech but into one etokonyora into singing expenses chete to favor keretoko ganda nsemo ya not mugrango na sub county masote na wote yes, vianda not. Nimejasa sub county league timu nchini kwa nyingi sasa ndio league ya insema na wote bana timu chengo rese mosoete na ndake chirichiba mbere mwamera ndake chumono mole ngende mukatanga na kororo mukaenda se county league yes mono ase chitimu echo okonyora togosoa na chirekyo okonyora resources na chichi ko gera abantu kwanyora bale sub county because the expenditure ase sub county tokoyere ngane yere a county league ne yere regional. Now ase chi sub county tu abwate chiabo Nyamusi chiabo se sakwa na karokende karoto chetabona county league na lito chetu ga promote guna BORABU tukacheza ni timu wange chialenge 8 ase county league timu 8 yes ase pool mwali yes okay awote ya pool ya United ya lenge na anda kingi kigekorete BORABU SUNDOWNS tari raisi timu kunyara kwa bakego chaka ese competitive league kwa rule such tournament friendly wachira ase league kuwatanganire wachira ese mende mugafiti bwo muganda stand system bwango ye competition kike yanda kikonyete click niyo kaba bwango mo. I think commitment. My players, the players that we have here are committed fully. Ikarabuna nago tebye timu eto kuanzira ku training ground tuoma kwenda paka tuika as a competition. We have offered our commitment as a team. Wikatuikirani. Karokende kwanyora expenses they overcome. Paka kwanyora chinsa chinde abantu bar stranded. Bataiko nyara wakana no nyene chiba sichere fari. But the people who have come up with us bali banyari goto bwatesi ko rerekera bweke egento nkero tokurukanga accountability ne rekogera most of our sponsors bagera to sponsor bagenda batebanga a week iri mu spend tiga this week what is your expectation bato tuanyara ko that report only gives our fan base, our sponsorship wanyara goto suguma elinde 92 aba committed tuanyara go wako mupiruri nake nimete tali raisi kotwara tali raisi timu kotwara abantu barago konyekero bwata mochando abande batumeke mechango abande batumeka fundraising saigana likonyara kwa CHIGOSORI bako bago appreciate kati yabo libako bakonya ndake babanyandake effort yabo nero chekaini mbuya mono asili bagerio tigangire. First and foremost, let me thank our God, our Almighty God first. This practice. Our second people, our fan base is very wide, very wide. As very one sipim, Yamona singing to Mgonyara, Regotosir, Gonyara Tolitua, and Nabarabu Chigam Chagway, Chigam Chahom, Nabarabun Quatendivar. Tigabonon single out amonto una ke basonya bwali oyo konyara kwa ga kugenda 92 ase chigem ne contractor ase Nyamira County naro tokruka provincial no yo minton kaiga mwaya magagabu eli talinda agro ku Charles Kinanga lakini eli amanyire Nyamira ngima provincial abande sonko rogena barororo umuyishimiwa Ben Mumanyi na umuyishimiwa Osero ase BORABU yaita onsi na abande buna Madam Irene Mayaka na to sponsor inga kigete na bange boyo kuna gente kiasa na ndake na kole iskali onye kubate chingo ya sawa kuseseniri kwa nyade kwa babu no mwana siasa kwa nyade kwa babu monchoreri asa kwa nyade chere mose yende konye timu erange naye ojoga kwa bachi besa cyo konda CHIGOSORI chionsi bagorere chibi bagorere chikoni bagorere ebintu idabira kwa babu tunere mpaka nitima kasi ya kwa babu kutumeka bamente mepira gotere ebintu bune biga ne biwa kwa timu tena gusuka bose ndi ba manega asiwa kwa neka siengia egasi yego siro una tote ambia mona kutia savara ya kuru seme ya BORABU constituency kontre nchire ya mugo yende bakobeko koboka se timu kando na chinguru chiri cha mashabiki konyara kwenda mupira nyara kwa kuonchoka
togo kina amashabiki tamaita amashabiki nari yago ikagetina ra amashabiki kolende goikira boniga ndira chekero chiachire rero iga urigie sponsor tari koligi bali bagota segeti number sene seti platform chaino na buba koligi kumone sengento ulimengu ya onjo riti manyanda ke ino ese fan base ino chimedo chitimugo tumeka andake commenta online presence ino visibility ngeta buno ulimengu erochi nabara ase bono iga gwikira bono iga tugwata Facebook page tukwiruka BORABU SUNDOWNS and we want to manage that only that's the only se turataka gutoka on social media CHIGOSORI nyege tukira kiturarengereri tonyore no nyene website tonyore Twitter Instagram but ase bono iga we are limited to Facebook tura improve kurwarora tumaya comment kera twanyorire tumaya kwanza bono go direct na litokonyara our online presence na liye kwanza bono kera twanyorire from Facebook twanza bono kuba migrate to the other platforms. Kisa cheje ngore Ndizi TV kana kubwatie page ya Ndizi TV News Digital enda abuligi BORABU SUNDOWNS seseme ya Facebook une page like follow rende kwa manya kereti me ko story ndiba ko story kaiba ko story machibu kibanya orakuru asenseme yo aba konyi mtaka nyama online presence aituntoro na boko tevi ara ko batogoski ebinto gosio ora ndaka kwa regore savali ya inobona ko swase Nyanza regional league se njutali raisi ngo ko ende mini league ruase mini league amangana amange makonya ra so regional league na kiandake savali aba baga mugakabona muri ime Nyanza regional league ekolenta mo Kisii County Nyamira County. Yes. Ekero umwaka uri season iri yaeta ntwanyarete ko twara umucheso itu tugaka tukaba namba 2 kurwa se pool ya north lakini twagwe twangena ga point iga senginche yebinto yebiro sinsa chindo ko ija gwaika kwanyora mwaikire mwaganiri mukore musike ko CHIGOSORI lakini ya mwabu naga point yakamo lakini tukanyara konyora kabaga kwa kamo tukaegu na tuka approach the management ya FKF tukabatebinga abamurabe ban currency se ban requesting tuwar konyora tusike ko CHIGOSORI ke kare esuna toigwete aigeri county league twanyorere nganguru nchikaiyo na maina se bono ige county league ya bono ige Nyamira turatebe county league bono ige sekorigereri tebwa tingu una turatebe ke kombe ke regional league kebwate mosono yene bikombe bire gochirani chiligi chichire gochigoro yaito na chiracho abonda tebe nga nchibwa tinguru mono buna regional league yebwate timu ya division 2 division 1 na bobada uranyore goito na timu ya regional esenge incho competition yerega is very tough abantu bare regional league everywhere na into una turege tueruete bono twensi to make that a league ye ya benko ne league ye no abantaba bana ba ekegwango kyabo na bagota bana obatagite maite inere league mole korende unoko moisa bona mokonyara kugwa monyara gutangana moko ende league rero sara bata badia you go the quality becomes there you go the better the view there you go the hotter it becomes andake kwanya gochigoro konyara kogandera nimete biro byanyara kwa bitosuka nimete semeri ya first league ya era ime Nyanza regional league second league go chakere na kogandera season yaye target kimobwate ime regional asebono ye tore a break ya first league ya regional league where our performance was minimal tuwa bete goto konyora chi point 12 ase the possible 39 na kerakende na sengenja magosa ali tuwa korete to kanyara korusigu chi point lakini rende bagoteba somwe mogosori obo ne okomanya te 20 to mate magana on the when we walk this journey on the way you continue learning and we are still in a learning process tobe kire bya kurende ni matatizo ni ebono andake kimuraga ni mon ni tangani mo bari relegated mutigara season mo koro bono byeke boikirano asentundere versiona inawezekana kabisa so kole ngana yao yo muri asibali konse bakolgete gwetera Ndizi TV kolire kamera linere aseli ngana lyo mwelio tigangire libageri ngantebe mbuya mono asa bantu baito Gusii and Kenya ngimasi moika
ase bali bakunyara support omuchezo oyo kurukumana oro soccer or football. Omuchezo oyo igokogera abantu abange batore abali isiko batabwati chikasi banyare koba oba keep busy asande no rokogera abantu bande babeke ndagira yabemesa. Ande tigangireri bageri go wakirambi yamona ase binyoro biri byaito bire bigo to support ase omuchezo oyo. Ande mugendera sengenche timu yaito ntutakete ko kinyore ke gyaite elieta. Ntutakete ko region yaito ya Kiabonyoru as a whole na BORABU na Nyamira yaito tonyare konyora ritukeri monga tuachire tonyora na intua amashabiki aranyare gutosukuma tilinde tonyare ko soachire gichaiwe intubu na BORABU SUNDOWNS aze une coach yabo ningeruete konyara gosemia bamuraba konyara koleta good results elinde tonyare koba we are promoted to the next level in the coming years. Timbu atia yanda mange kinda nyare ko basaba nkelinga tocheamo elinde tonyare ko kolemia bamuraba tonyare ko ba support asa mangana ya bagunyara gokora buno mogosori mupiro yomo nyare konyara kugurusia banta bange ase bale babwate de abodom banyare konyora chinga kichabo ne chinguru cyabase omucheso biyamona saba tegereri na our viewers biyamona. Kambia mono naye asawasi watu teviri na all the best una BORABU SUNDOWNS. Asante. Mwancho muri yongati alitwe manyiri kurwaigasa nsemo ya Nsicha ground sanda keto sangene timu ya BORABU SUNDOWNS gosori mya Nyanza Regional League na atere nebe Kemirobel yogo sukavosio asama tukale vosio. Wikire vosio nimbaletere omugano nde bwe CHIGOSORI una botambe nchende mo Steven captain 001. Ndizi TV obwansu bw'omugusii omwanchu muliriye bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira